ʻE fiafia ia te loto kāiga ʻi tatatou toe fakatahi fēnei ʻi te Talanoa. Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō tatou kātaki pea mo te maʻu te mālōlō ʻi te kamataʻaga ʻo te vāhaʻa foʻou ʻaenī. ʻE tou fia ʻiloʻi meʻa fuli ai leva ki te ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te fakahaoga fine lelei ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna, ka fakahoko ānei ʻi te ʻaho 26 ʻo Sepetepeli ka hoko mai. Ko te tupuʻaga lā ʻaia ʻo te fakaafeʻi mai ʻi te afiafi ʻo te ʻu tuʻaga ʻaenī, ko Alain Ruotolo, ko te pelesita ʻo te fakahaoga fine lelei ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna, ʻo feiā kia Paulo Vaitotai, ko ia tonu ʻaenī neʻe ina ʻuluaki lagaʻi mai ia te fakahaoga ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna ʻi te taʻu 2000. Kaʻe muʻa ānei hotatou fakatahi palalau pea mo nāua, ʻe tou mamata age pē muʻa ki he kiʻi kuka neʻe teuteuʻi e Fetuʻu Mavaetau, neʻe tokoni gāue ki ai Alexio Liufau pea mo Mikaele Tofili. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue dans Talanoa. Je suis très heureuse de vous retrouver en ce début de semaine pour de nouvelles découvertes avec comme thème décliné par Talanoa lʻélection de la reine de beauté de Wallis et Futuna 2020. Qui succédera à Violaine Blondel ? Nous le saurons bientôt avec lʻélection qui se tiendra le 26 septembre prochain. Et justement, pour en parler, nous recevons sur notre plateau le président actuel du comité de Miss Wallis et Futuna 2020, monsieur Alain Ruotolo, ainsi que Paulo Vaitotai, fondateur du concours initialement créé en 2000. Nous les retrouverons un peu plus tard, juste après cette rubrique culinaire de Fetuʻu Mavaetau, réalisée grâce à la collaboration technique de Alexio Liufau et Mikaele Tofili. Regardez. Kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi, fakaʻapaʻapa atu, mālō ia te kātaki. Ka kua tou talanoa ki te fuʻu niu, ʻe lahi ʻona ʻaoga. Mai te launiu ki ʻona fuaʻi niu, mai tona kei mata ʻo aʻu ki te niu matuʻu. ʻAenī lā ʻe tou taka ʻi Hihifo ʻi te ʻaho ʻaenī, ke tou teuteuʻi ia te palaline, fakatahi pea mo te faʻē ʻaenī ko Asopi Siosako. Asopi Sio, mālō ia tau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pē ʻi te ʻaho ʻaenī. ʻE au fakaʻamu pē ke ke fakamatala mai pe koteā ia te kiʻi loi leva ʻaenī ka tā teuteuʻi mo ʻomoe ʻaki ʻo te afiafi. ʻIo foki, mālō pē Fetuʻu siʻi kātaki pea mo te fagona feiā pē ko tuʻaga ʻaenī gāue. Ko te kiʻi loi leva ʻaenī ka tā kamata ʻaki ko te kiʻi palaline. Ko tona ʻuhiga Fetuʻu, ko te ʻu kiʻi loi fakaʻāfea pē ia mo kākāʻi ʻo te tamaliki mo ka hagē lā ʻe ōmai ʻo melete mai ʻo pago ki ʻanatou faʻē. ʻI te temi foki ia ʻaē. ʻI te temi ia ʻaē. Pea kotou lohiʻi ʻaki te palaline. Lohiʻi ʻaki te palaline, pea tuʻu ake pē he finematuʻa ia ʻo vau he foʻi niu matuʻu. Pe ko he moʻi niu matuʻu pē ia, feʻi niu pē ʻaena maʻu ʻi te paito he kai ʻumu. Pea ʻaumai pē ia ʻo na tuʻu ake te moʻi suka, pea ʻavage te tamaliki kaʻe mavae atu ia ʻi te hahaʻi. Fakamahino mai muʻa Asopi Sio, pe koteā leva lā ia koga ʻe tā fakaʻaogaʻi mo teuteuʻi ʻaki ia te palaline. Mo ni ko ni koga maʻuhiga ia. Ko te moʻi suka pē ia ʻe tuʻutuʻu ʻi te fakapaku ʻo kula. Pea ʻave ki ai te moʻi niu matuʻu ʻo tulune ai pē ia, hagē pē lā ia ko te fai ʻo te ʻu vaisi kei kula. Pea ʻosi ai pea fakamokomoko pea ke lomi pē koe ke hagē he foʻi lole pea ʻavage ki te tamaliki. ʻE au ʻamanaki ke tā ʻolo lā ʻo teuteuʻi ia tatā palaline. Ko te moʻi suka pea mo te niu ʻe ʻaoga ki ai, kāiga mamata mai pea kotou muli mai. Ko te moʻi suka. Temi leva ia Fetuʻu, ko te suka ke ʻai ki loto. ʻAi te fuku ko ʻe mole ʻai leva ke lahi fau foki mo te palaline he ke pē ko te kiʻi fakapaku ke ʻaluʻalu ake, ʻai koe. Ke malie foki, kaʻe mole kovi lā tona tutu ke kula pea hoki toe sukaʻi pē ia. ʻIo. ʻAi. Tuku muʻa. Feala ke tou ui e minuta fia ia te tutu ʻo te suka, Asope? Ko ʻena foki lā kula age minuta 10, pe minuta 10 lā, ʻo minuta 5 pē. ʻE lelei age pē tona ui ke minuta 15 feiā. Mole kei fai faʻaloko fai leva foki ia te palaline ʻi te temi nei, Asope? Mole kei fai foki ia ka ʻE ʻi ai te fafine ʻe ina faʻa fai, kaʻe ʻavage foki la ia pea toʻo ia e matou. ʻIo. ʻE 300 foki la siʻana ʻe foʻi palaline. Kaʻe toʻo pe ia e siʻi hahaʻi, he fia kakai pe ia e siʻi kiʻi meʻa kai ʻāfea. Ko te kua pipiko pe leva ia. Tafito pe foki koe mole hina tahi ʻae vao niu. Kapau foki ʻe ʻalu he finematuʻa ʻae vao niu pea toka pe ia he atu. ʻEiki pe la Kulai. Kua lelei la ia ʻae? ʻAe. Pe toe tuku pe muʻa. Oho, ʻe laku atu koe hau kiʻi moʻi niu. Ta lakulaku atu pe koe pea ke natunatu na. Laku atu koe. ʻO toe ʻai? Tulu nei. Ko te leleiʻaga ʻo te falekuka ʻaeni he ʻe kau mo te fakafalani. Te ʻu ako ʻa te kau taupoʻou ʻi te ʻaho. Kua au ʻalu foki leva ʻo te ʻu ako ʻa te kau finematuʻa ʻa taupoʻou. ʻE ʻi ai te temi ia ʻe matou fakafalani, pea ʻe mole ko ni fakafalani fakamoʻoni. ʻO hage la ko te ako tou fakafalani ʻaeni ʻe tau fai ia ʻaho. ʻE haʻu foki te taupoʻou ako mole falakika. ʻEi. ʻO ui mai, ko te matapā, ko te la fenêtre. Io. Pea matou fai ai matou ʻi te ʻaho katoa. ʻAi la koe kae toʻo mai ia ki te pā. Ko te temi leva la ia ʻae, kua tonu leva ia ke fakamokomoko. Temi ʻaena Fetuʻu kua tonu ia ke fakamokomoko. Ke hili koe ke mokomoko pea ʻosi leva ia pea fakapupū ia te temi ʻaeni ʻo ʻave leva ki te ʻaisi ke ʻai foki hana kiʻi mokomoko pe mo kano lelei ki tamaliki. Io. Neʻe ʻi ai ʻaho foki neʻe mole ni ʻaisi ia Sope. Oho. Pea neʻe mole la feala, ʻe feala ke tologa tou fakahage la ke tuku ki te ʻapogipogi. ʻE feala pe ke tologa moka ʻe ke haga pe koe kae koviʻi hau foʻi palaline ke ke fufū. Kaʻe mole oviovi age he foʻi palaline ke aʻu ki ʻapogipogi. He ʻosi pe pea kai atu ai pe ia ʻosi. Kua magoni ʻosi foki te palaline. Neʻe hoki kai lole ake pe ni te hahaʻi. Meʻa leva ʻaeni ʻe higoa e te kau papalagi ko te bonbon caramel. Mole au ʻiloʻi foki au kaʻe ʻi taku la tonu kau ui atu. Ko te popo ʻaeni neʻe fai ʻaki te koko. Ta ʻahiʻahi la? ʻAhiʻahi tau. Vitoli, haʻu foki ʻo ʻahiʻahi he kiʻi meʻa. Ko te gata ʻaeni ʻo te faitoʻo lelei ki te tale mo te hela. Sope? Ko lelei. ʻO ʻasia ʻaki la tona malie, tona kano lelei mo tau logoʻi ia te niu, he neʻe mole foki tatau ia. ʻO hage pe ko taku ui atu, ko te gata ʻaeni ʻo te faitoʻo lelei ʻo te tale pea mo te hela ki te hoholo atu ʻaeni. ʻOfa atu ki te mamata. Kaʻe tuku kau kai maʻa tatou fulifuli. Fai la ke ai Fetuʻu. Fakamālō pe ki siʻi kātaki ʻa te tau faʻē ʻaeni, pea kāiga neʻe hoki mamata mo fagono mai ki te talanoa, mālō ia te kātaki, pea mo te agatonu mai ki te temi felāveʻi. ʻO hage pe ko taku vaevae atu ʻi te kamata ʻe tou fakatahi palalau ʻi te afiafi nei, pea mo Alain Ruotolo, ko te pelesita ʻaeni ʻo te fakahaoga fine lelei ʻo ʻatatou motu 2020, ʻo feia kia Paulo Vaitotai, ko te tagata ʻaeni neʻe ina ʻuluaki lagaʻi foki ia te fakahaoga ʻi te taʻu 2000. Kaʻe Alain Ruotolo, ʻe au fakamālō atu ki siʻau kātaki pe ʻi te ʻaho nei pea mo te lava mai. ʻIo foki Kasoa, mālō pe siʻau kātaki, pea toe fakamālō atu pe ki siʻi hahaʻi ʻaeni mamata mai ʻi te afiafi. ʻE feafeaʻi Alain, ke lelei pe? Lelei pe. Paulo Vaitotai, mālō pe siʻau kātaki pea mo te ʻofa mai ki te fakaafe neʻe fai atu. ʻIo foki, mālō Kasoa siʻi kātaki. Pea toe fai atu pe mo te fakaʻapaʻapa ki te kāiga katoa ʻe toe mamata mai ʻi te afiafi. Kaʻe feafeaʻi koe Paulo, ʻe ke mālōlō lelei pe? ʻE foʻi lelei ʻosi pe ia Kasoa. Ko te maʻuhiga pe ʻaia. Maʻuhiga pe ʻaia. Kua mahino atu ia te kupu taki ʻo te afiafi, tau tehina, ko te ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻae foki ʻo te fakahaoga fine lelei ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna, ʻaeni foki la, ʻe fia kamata atu pe muʻa ia te fia ʻilo meʻa fuli pea mo siʻo potu foki Paulo, he ko koe tonu ʻaeni neʻe ina ʻuluaki lagaʻi foki ia te fakahaoga ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna ʻi te taʻu 2000. Koteā te tupuʻaga Paulo ʻo tau manatu ke fai ia he fakahaoga feia ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna? Mālō ia Kasoa. Neʻe kamata pe ko te 94 neʻe fai ia taku kiʻi fakahaoga fine lelei. ʻO gata pe foki ʻi ʻUvea nei. Pea ʻo maʻu ai te kiʻi fine lelei, Pea au tuku pe muʻa ʻo toe fakakaukauʻi atu ki te hoko atu ke hū foki ki te ʻu koga foki ʻe maʻu ai ke taku manatu ke ʻave te fine lelei ki tuʻa puleʻaga. Pea hoko fakaʻovi mai leva ai ki te taʻu 2000, tana fakaʻovi, tou fakaʻovi atu leva ki te taʻu 2000, pea mamalohi mai leva taku manatu ke au fakahoko ia te koga ʻo faʻu ia te komite foʻou, pea mo au kamata kumi ʻu puleʻaki ke fakahū ki te fakahaoga fine lelei ʻae ʻi Falani. ʻO tō lelei ai pe ʻo fai la te komite, pea fai leva te ʻuluaki fakahaoga mo fakamanatu ʻo te tou hoko atu leva ki te taʻu 2000, ke fakahoko te fakahaoga fine lelei ʻae ʻi ʻUvea pea mo Futuna. ʻE mahino Paulo neʻe ko te taʻu 2000 foki ʻae neʻe ʻuluaki lagaʻi ai ia te fakahaoga fine lelei ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna. Koteā ia te ʻu taʻofi ʻa koe Paulo, ʻo ʻuhiga pea mo te kamataʻaga mai foki ʻo te gaueʻi e koutou ia te fakatuʻutuʻu? Neʻe au lagaʻi ia te koga mo taku ʻiloʻi pe ʻaia te ʻu kiʻi faigataʻaʻia ʻanai ka au tau mo ia. Kaʻe neʻe hage pe ko koga fuli ʻe ui mai tou kui ko te ʻu koga pe Paulo ʻi te mamaha. Maʻa la te ʻu faigataʻaʻia ʻaia, kaʻe neʻe ko taku loto malohi ʻaia mo te kiʻi komite tokosiʻi ʻa matou, neʻe matou lavaʻi pe ia te ʻu kiʻi koga ʻaia ʻi tona, he neʻe heʻeki haʻele lelei ia te neti ʻi te temi ʻaia. Neʻe kei fai ʻaki pe ʻi te telefoni, pea ko te meʻa lelei neʻe ʻi ai pe foki pea mo te RFO, ko te ʻu kiʻi koga tafito la ʻaia neʻe toe tokoni lahi ki te faʻufaʻu ʻo te manatu ʻaia ke fakahoko la ia te koga ʻaia. Pea toe hoko atu ai leva ki te kumi leva te ʻu kiʻi fine lelei, ko te koga maʻuhiga la ʻaia. Pea neʻe au ʻalu pe mo taku kiʻi komite ʻi te ʻu ʻaho ʻaia, ʻi te ʻu temi ʻaia ʻo fai pe ia te aga fakaʻapaʻapa ʻa tatou ʻae ʻi ʻUvea nei mo Futuna, ʻae tala mai mai totatou kui, ko te hū ki te ʻu kiʻi loto fale ʻo fai te kole ki te ʻu matuʻa. Ko te ʻu koga la ʻaia neʻe tō lelei pe. Pea neʻe feafeaʻi ia tau sio ki te fakatalitali foki ʻaia ʻa te ʻu matuʻa maʻu fānau ʻi te temi ʻaia? Neʻe lahi ia te ʻeke foki mo te fiafia mai tona ʻaluʻaga ʻae, ʻe faifai mo te ā pea mo tou hufi tonatou ʻu kiʻi loto fale, ʻo kole ia natou ʻu kiʻi fānau. Pea ʻaho pe mo natou neʻe natou fiafia ʻaupito he kia natou kua kau ʻanatou ʻu kiʻi fānau ʻi te ʻu fine lelei ʻo ʻUvea pea mo Futuna. ʻE fakamālō atu Paulo, ʻe fia hoa mai leva ia te fia ʻiloʻi meʻa fuli ki siʻou potu Alain. ʻE au fakamanatu pe ki te kāiga ʻe fagono mo mamata mai, ko koe foki ʻaeni ʻe pelesita ʻi te komite ʻo te fakahaoga fine lelei ʻo ʻUvea nei mo Futuna. Neʻe feafeaʻi tona kamataʻaga mai, Alain Siloi? Neʻe mālō ia Kasoa. Ki te ʻuhiga ʻi tau ia fehuʻi, neʻe foʻi lelei he neʻe ko te foʻi taʻu katoa ʻaeni ʻa te taʻu ʻaeni kua ʻosi. Neʻe au gāue leva mo te tehina ʻaeni ko Paulo, ʻo na fakahāhā mai pe te ʻu kiʻi koga ʻe tonu ke teuteuʻi, ki te potu ʻa te gāue, te teuteuʻi leva te ʻu fine lelei, pea mo te ʻaho tonutonu ʻa te élection. Pea hoko atu la te temi ʻaeni kole mai Paulo ke siʻi tuʻu atu muʻa la ki siʻi koga ʻaena, he kua lahi te ʻu koga ʻe tonu ke ʻalu ia ʻo hohaki ai, ke au toʻo leva ʻo te kavega ʻi te taʻu ʻaeni. Kaʻe koteā ia te tupuʻaga mo tau loto mālohi Alain, ke hoko atu foki ia te gāue ʻaeni neʻe tuʻulaki e tou tehina ʻaeni ko Paulo? Te koga ʻaeni ʻe maʻuhiga ʻaupito ʻosi ia kia mātou. Pea au taku ia manatu ʻe maʻuhiga ʻaupito ki totatou fenua. Ko te fine lelei ʻa ʻUvea mo Futuna, ko tona keheʻaga leva mo te ʻu taʻu ʻae, ko tona kua nofo ʻi te foʻi taʻu katoa ʻaia ʻo fai tana gāue, ʻo fakapuipui pe tatatou ʻu, comment dire? ʻAe foki ʻo te fine, te ʻu gāue ʻa te, te ʻu gāue ʻa te fine lelei ke fakapuipui pe tatatou ʻu tradition ʻa tatou ʻaeni, tatatou agaʻifenua. Tatatou agaʻifenua, sinon. ʻE maʻuhiga kia tatou, tahi ʻaeni koga, ko te fakahāhā pe ʻo ʻUvea mo Futuna ki te tuʻapuleʻaga. Pea mo te fakamaʻuhiga pe tatatou kiʻi agaʻifenua ki te ʻUvea pe ʻaeni ʻo ʻUvea mo Futuna ʻaeni nonofo ʻi tuʻapuleʻaga. Pea neʻe koteā ia tau taʻofi, Alain, ki te kamata mai leva ʻo siʻau faʻifaʻitakiʻi mai ia te gāue? Neʻe faigataʻa, ʻe faigataʻa, ʻe lahi ʻosi te ʻu koga ʻe tonu ke kita manatu ki ai. ʻO toe faigataʻa pē foki he tonu ke tou tokaga pē ki totatou agaʻifenua, ʻe tonu ke tou fakaʻapaʻapa pē ki te faʻahiga fakatuʻutuʻu ʻa te ʻu koga ʻi totatou fenua, ʻe kehe pē te ʻu kiʻi fakatuʻutuʻu ʻa tatou mo te ʻu fenua leva ʻaē ko Falani peʻe ko Niu Kaletonia. Pea logo foki lā ia te ʻu koga foki ʻaia ʻe makehe ai ʻotatou kiʻi motu, Alain, kaʻe ke tou faigaʻi pē ke lava foki ia te fakahaoga ʻaē fine lelei ʻUvea ni mo Futuna te taʻu foki ʻaenī. ʻE maʻua ia, ʻe maʻua ia ke fai te gāue ke tō lelei fuli te ʻu koga. ʻE lelei pē lā he ko ʻenī siʻaku kiʻi tehina ʻaenī ʻe nofo pē ʻo tokoni mai. Kaʻe he kiʻi koga pē faigataʻa pea ʻau toʻo pē telefoni ʻo kinakina atu ki ai ke na tuku mai he kiʻi puleʻaga. ʻE fakamālō atu ia Alain. Neʻe feafeaʻi, Paulo, ia te ʻu lekula ʻo te ʻuluaki fakahaoga neʻe kotou fakatuʻutuʻu ke muliʻi foki e te kau finemui ʻi te ʻu temi kua hili? Neʻe ko te ʻu lekula tāfito neʻe maʻua kau hilifaki ki te fili ʻo he fine lelei, neʻe au kumi pē muʻa ki Falani, ki te comité Miss France. Neʻe toʻo mai te ʻu lekula ʻaia, mai tona ʻaluʻaga ʻaē, neʻe kua ʻosi te fakanofo ʻo te fine lelei, te finemui ʻi ʻUvea nei, pea ʻave leva ki Falani. Ki lā neʻe hoko. Pea ko te ʻu lekula lā ʻaia ʻe au puke mai mai Falani, ke fai ʻaki te fakahaoga ki te filifili ʻo te fine lelei ʻaē tuha ke ʻave ki tuʻa puleʻaga fakahāhā ia te ʻu koloa ʻa tātou ʻaki ia tana hū ki te fakahaoga fine lelei ʻaia ʻo Falani. Tuku mai pē muʻa, Paulo, ia he ʻu kiʻi fakatātā ʻo te ʻu lekula foki ʻaia. Ko te ʻuluaki pē foki, Kasoa, haga pē ko te fakahaoga fine lelei fuli. ʻE maʻua ke sino paki, ke finemui foki. He neʻe finemui fulifuli pē foki e nātou. Finemui pea mo poto ʻi te palalau. Pea ko te ʻu koga lā ʻaia neʻe mātou hilifaki ki te filifili ʻo te fine lelei. Pea neʻe hoko atu leva mo te gāue ʻa te komite ki te tokoni kiā ia, ke na maʻu lelei, ke na kūkū nima fuli ia te ʻu koga fuli ʻaia kua kole mai mai te fakahaoga fine lelei ʻi Falani. Alain, ʻi te temi nei, ko koe foki ʻaenī ʻe taki ki te komite fakahaoga fine lelei ʻo ʻUvea nei mo Futuna, ʻe feafeaʻi ia te ʻu fakatuʻutuʻu lekula ʻaia ʻe kotou nonofo ai ʻi te temi nei? ʻE mātou toe hoko atu pē te ʻu fakatuʻutuʻu ʻaē neʻe kua fai ʻi te temi ʻaē. ʻE ʻi ai leva tana kiʻi kehekehe, neʻe mātou neʻe kusi tou kau ai pē te taʻu ʻaenī kua ʻosi ki te fakahaoga lelei finemui ʻo te Pasifika, ʻaē neʻe fai ʻi Papua New Guinea. Pea kehekehe leva tanatou ia ʻu kiʻi lekula ʻa nātou. Kaʻe ʻe pē tahi ʻu kiʻi koga ʻe tatau pē, ʻe ʻalu tahi pē mo te ʻu lekula ʻaenī ʻi Falani. Kaʻe ʻe fai pē ia, ʻe feala pē tana ia fakatuʻutuʻu henī. Kaʻe ʻe feala, Alain, ke kotou toe fakaavaava atu ia te fakahaoga fine lelei, tāfito lā ki te ʻu finemui foki ʻo ʻUvea nei mo Futuna ʻe maʻuli ʻi tuʻa puleʻaga? ʻEi, neʻe ko te koga ʻaē neʻe kusi fai pē te tali pē ia te taʻu ʻaenī kua ʻosi. ʻE maʻuhiga kiā tātou, he ko tou ʻiloʻi fuli pē ʻo ko te hahaʻi ʻa tātou ʻo ʻUvea mo Futuna, ʻe hahaʻi age pē ia tuʻa puleʻaga ʻi henī. Pea ʻe tonu pē ia ke ʻavahi atu siʻi koga kiā nātou ʻaia ʻe nonofo ʻi tuʻa puleʻaga, pe ko Niu Kaletonia, pe ko Falani, pe ko he tahi fenua pē ʻi te mālama nei. ʻE fakamālō atu ia Alain. 2005, Paulo, neʻe taʻofi leva ia te fai foki ʻo te fakahaoga fine lelei ʻi ʻotatou motu. Neʻe feafeaʻi ia te ʻu tokoni neʻe foaki atu ʻi te temi ʻaia? Te ʻu tokoni, neʻe lahi te ʻu tokoni ʻa te ʻu koloa, pea mo te tahi ʻu kāiga pē neʻe ʻofa mai, pea mo te tāfito pē ki te tokoni ʻa te ʻu koloa, pea mo te telituale, mo te assemblée territoriale, ʻi ai pē tana ʻu kiʻi tokoni. ʻAē ʻo mātou loto mālohi pē foki tuʻumaʻu ki te hoko atu te gāue. ʻAē neʻe feafeaʻi, Alain, ʻaenī foki ʻe ke taki nei ʻi te komite, ʻe feafeaʻi te ʻu tokoni ʻe foaki mai kiā koutou ʻi te lakaga nei? Te temi ʻaenī, ʻe kehekehe leva ʻi te ʻu temi ʻaenī ʻaē neʻe taki ai Paulo. Ko te ʻuhiga ʻaē ko tou oloolo atu muʻa foki ki muʻa, te temi, pea kua kehekehe leva mo te haʻu ʻo te neti. Neʻe fakamālō atu pē ia heni ki te kāiga fuli neʻe tokoni mai. He lahi ʻosi te ʻu tokoni ʻaē neʻe tuku mai. Pea toe lahi pē mo te ʻu tokoni ʻa te telituale, pea mo te potu ʻo te puleʻaga, pea mo te kāiga fuli pea te ʻu kiʻi fale koloa, mo te kiʻi hahaʻi gāue, pea mo te tokoni pea te ʻu famili. ʻE maʻuhiga pē ia te temi ʻaenī. ʻE fakamālō atu ia he ko te koga ʻaenī ʻe faigataʻa, he ʻe lahi foki te ʻu koga ʻe tonu ke totogi. Pea maʻa ia pē kolekole atu pē ke tokoni mai, kaʻe kua tou mahino pē foki ʻe ko te maʻuli ʻe fai he gāue pea tonu pē foki ke totogi. Pea koia ʻaenī ʻe fakamālō atu, toe fai atu pē he kiʻi fakamālō he kua lavaʻi pē te ʻu kiʻi koga ʻaia ʻi te lahi te tokoni mai ʻa te hahaʻi. Pea ʻi te temi fuli ʻaenī Alain, ʻe kei kotou tuʻu hoha pē foki ki siʻi fakatuʻutuʻu ʻaē ʻo te ʻaho tonu ʻo te fakahaoga fine lelei. Kua fai mo hakotou fakatau tikite. ʻO te fakamahino mai muʻa Alain ia te fakatuʻutuʻu ʻaia ʻa koutou. Ko te ʻaho totonu leva ʻa te élection ʻe fai pē ʻi Kafika, hagē pē ko te taʻu ʻaenī kua ʻosi. Pea ko te loto pē ʻa te komite ke toe fakamaʻamaʻa atu pē te koga ʻaia. Neʻe tuʻusi leva te kiʻi fale ʻo Kafika ʻo te ʻu koga ʻe tolu. Ko te ʻu koga pē heka pē te ʻu hekaʻaga, hagē pē ko te taʻu ʻaenī kua ʻosi, pea ko te tahi leva ia kiʻi koga neʻe fai atu kiʻi laupapa, feala pē ke heka ai te hahaʻi, kaʻe kehe leva tona totogi, he ʻaumai pē te kiʻi foʻi meʻa inu mo te kiʻi meʻa kai. Pea neʻe toe fakalahilahi leva te kiʻi koga meʻa ʻaia, he neʻe lahi ʻosi te kole mai te hahaʻi ʻi te taʻu ʻaenī kua ʻosi. Kaʻe kua lelei, he kua lava pē te voti ʻa te ʻu kiʻi tikite. Neʻe fai te voti tikite ʻa te kiʻi kautaʻahine ʻaenī fine lelei ʻa te taʻu ʻaenī ʻi te fale koloa ʻaenī Tuʻi Mataʻutu. Pea toe hokohoko atu pē ʻaenā ʻi te ʻu kiʻi vahaʻa ʻaenī, ʻo ke tou tau atu ki te ʻaho totonu kua kātoa ai leva siʻi. ʻE fuafua Alain ki te tokofia ia te kaugamalie ʻo te kāiga ʻe feala ke kotou fakatalitali ʻi te ʻaho tonu? ʻI te temi ʻaenī, ko te foʻi toko 680 ʻe feala ke ʻōmai. Kaʻe lagi toe feala pē ke toe tohotoho atu pē hoki hekaʻaga, ke toe fakaheka atu pē he tahi kiʻi kau hahaʻi ʻe fia ʻōmai ʻo mamata. ʻE fakamālō atu Alain, mahino kia koe mo au Paulo, ko te ʻu faʻahiga fakahaoga fēnei foki ʻe fakaeteete ʻi te tahi potu mai tona ʻaluʻaga ʻaē kua ʻiloʻi pē foki, kua ke ʻiloʻi pē ia te agaaga nofo foki ʻa tātou, te fakaʻapaʻapa ke taki muʻa. Koteā tau taʻofi ki ai? ʻE mātou palalau pē ki ai mo te komite, hagē pē ko taku tokoni tuʻumaʻu ki te tehina ʻaenī, ke hoko atu pē ia te gāue ʻo fakatuʻu pē ki muʻa ia te fakaʻapaʻapa ʻi te tonu fakafenua. Kaʻe maʻua ia ke fakahā ki te potu fakaʻaliki te kua ʻalu te temi ki muʻa. Pea ko te faʻahi la ia Kasoa ʻe mātou fiafia ʻaupito he ko te kau pē mo te potu fakaʻaliki te kua fakahoahoa te ʻu manatu ʻo te temi, he kua nātou mahino ki te temi kua haʻele ki muʻa. ʻE fai pē te fakaʻapaʻapa ia kaʻe maʻua ia ke fai te gāue. Tāfito foki la ʻi te ʻu kiʻi faʻahiga teuteu ʻa te kau fine lelei ʻaenī ka tou mamata ki ai ʻi te ʻaho 26. Pea ko te meʻa ʻe au tokagaʻi Paulo, neʻe ko te ʻu temi muʻa foki, neʻe mahino pē foki kia koe, neʻe ka hoko ia te fakahaoga ʻaē te ʻu fine lelei, neʻe mole foki nātou puipui foki ʻonatou ʻu sino, hagē la ko te temi ʻaenī. Koteā te tupuʻaga leva ʻo te kua fai leva ʻo te manatu ʻi te ʻu taʻu ʻaenī? ʻE moʻoni Kasoa, ʻi te ʻuluaki faiʻaga leva ʻaē ʻo te komite Miss Wallis et Futuna ʻi te taʻu 2000, neʻe mātou manatu pē foki te faʻahi ʻe tāfito, te kiʻi teu maʻanu. Pea neʻe mātou ʻuluaki fehuʻi pē muʻa ki te ʻu kiʻi fine lelei, pe ʻe nātou lavaʻi ia te fai te teu maʻanu kaʻe mole ʻai he kiʻi moʻi kie. He neʻe kua au fakalavelave pē ki te potu ʻaliki ʻi te temi ʻaia. Pe koteā tanatou manatu ki te koga ʻaia. Pea nātou fakagafua mai ia te gāue, Paulo ʻalu fai tau gāue he kua haʻele te temi ki muʻa. Io. Koia leva la ʻaia neʻe au haʻu ai ʻo fai te fehuʻi ki te ʻu fine lelei ʻi te taʻu ʻaia. Pea nātou io fuli mai, ʻe mole he kovi ia tanatou ia teu maʻanu kaʻe mole ʻai te moʻi tiki moʻi kie. Pea au fai ake pē foki la au. Pea hoko mai leva ki te ʻu taʻu neʻe hoa atu ai, Neʻe au toe fai pē te fehuʻi ki te ʻu kiʻi fine lelei, neʻe ʻi ai te ʻu kiʻi fine lelei neʻe ʻio ki te koga ʻaia, kaʻe neʻe ʻi ai pē leva siʻi tahi ʻu kiʻi fine lelei neʻe natou fia ʻai te kiʻi moʻi kie. Pea mo lau toe fakakina au ia he koga, pea tuku ake ai leva ia ke natou tatau fulifuli he mole ʻaoga leva ke fai he moʻi kie he tahi kau fine lelei, kaʻe mole, kaʻe ʻaumai natou ʻae mole he moʻi kie. He ko te koga maʻuhiga foki ʻaeni Ala ʻe palalau mai ki ai Paulo, he toe kau foki ia te sivi, ki te sivi foki ʻae ʻo te taulekaleka pea mo te sino foki ʻae ʻo te fine lelei, koteā tau taʻofi ki ai? ʻEi, ko te koga ʻaeni ʻe maʻuhiga. Kaʻe tonu pē ke tou nonofo ʻo manatu te fafine ʻa tatou fine, te ʻu finemui ʻa tatou motu. ʻE mole pakoko ia. Ko te fafine ʻUvea ʻe tonu ke sino lelei. Ko te koga ia ʻaeni ʻe tonu ke maʻu ʻi te fakahaoga misi ʻa tatou fenua. Kaʻe tonu pē ke tou tokoga ke tō lelei pē he mamata mai te hahaʻi mai tuʻapuleʻaga. Koia ʻaeni ʻe fai ai te ʻu kiʻi gāue ʻa mātou ke tō lelei pē te ʻu kiʻi faʻahi ʻaia ki siʻi ʻu fine lelei ʻaeni ka kau ʻi te fakahaoga misi ʻo te taʻu ʻaeni. Kaʻe kia koe la ia Ala, ko te pā ke feafeaʻi ʻo te fine lelei ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna ʻe ke fia fai ki ai? Ko te ʻu taʻu ʻaeni kua kehe foki, he kua tautau pē mo te ʻu fenua ʻae, ʻe tou fakamaʻuhiga foki te sisio atu ki te sino mo te fofoga ʻa siʻi fine lelei ʻaeni ka filifili. Kaʻe toe maʻuhiga foki mo te ʻatamai. He ko te koga ʻaeni mātou kumi, ʻe mātou kumi he taʻahine ʻe feala ke ʻalu ʻi te foʻi taʻu kātoa ʻo fai tana ʻu gāue mo fakahoko te ako ʻa te ʻu agaʻi fenua ʻa tātou, he kua mahino mai ai te ʻu temi ʻaeni kua lahi pē te kau finemui mo te kau tupulaga ʻe mole kei mālama lelei ia ki te ʻu agaʻi fenua ʻa tātou. Ko te koga ʻaeni ʻe maʻuhiga kia mātou ke fakahoko atu te ako ʻa te kau finemui mo te kau tupulaga ʻa te ʻu temi ʻaeni. ʻAe pē ʻo ʻUvea mo Futuna ʻaeni nonofo heni, pea mo te ʻu fānau pē ʻaena nonofo ʻi te ʻu fenua ʻae tuʻupuleʻaga. ʻE fakamālō atu ia Alain, ʻi muʻa leva ʻo he fai hoki talanoa foki ia tātou ʻi te lea fakafalani, Alain pea mo Paulo. Au fakamālō atu pē muʻa kia koulua siʻa koulua fakafaigafua mai ia te fia ʻiloʻi meʻa fuli. Paulo, koteā leva ia hau fakaʻamu? Mālō ia Kasoa. Ko saku fakaʻamu pē ki te fine lelei ʻo ʻUvea mo Futuna ke natou toe kātaki mai ʻi te ʻu taʻu ʻaeni ka haʻu. He ko ʻeni kua ʻosi foki leva ia te, kua toe leva ki te fakahaoga ʻi te taʻu ʻaeni. Ki te hoko atu ai pē ʻo te fakahāhā totatou kiʻi motu, ʻaki ia te fine lelei pea mo tanatou fine lelei, ke natou ʻave ki tuʻapuleʻaga te ʻu koga fulifuli ʻaia pea mo te agaʻi fenua pea ʻa tātou, he toe kau pea mo te koga ʻaia te matou gāue. Ke toe kau mo te agaʻi fenua ʻi tanatou, ke natou maʻunima ia te ʻu koga fulifuli ʻaia ki te ʻavatu te ʻu logo ʻo ʻUvea pea mo Futuna ki tuʻapuleʻaga. Koteā ia tau ia fakaʻamu Alain, he ko koe foki ʻaeni pelesita ʻi te komitē? Mālō e Kasoa. Ko taku ia manatu ʻalu ʻo kole atu pē ki te kau fine lelei pea mo te kau tupulaga pē foki he ʻe toe kau pē foki mo nātou ʻi te ʻu kiʻi gāue ʻaeni fai. Ke nātou fakahoko pē te gāue ʻa mātou ʻo fakaʻamu pē ke he ʻaho, ʻe pē naʻa he tahi ʻe haʻu ʻo kole mai kia māua ʻaeni ke toʻo atu te kavega, he ʻe ʻaluʻalu pē te temi mo te vaivai. Hifo pē leva siʻi. Foki. Pea tonu foki ke toe maʻu he tahi ke toe haʻu pē ʻo hokohoko atu siʻi gāue. Kaʻe ʻe au falala au ʻe toe maʻu pē he tahi naʻa ia ke ʻaumai ʻo fakaʻalu atu ki muʻa te kiʻi gāue ʻaeni neʻe fakatuʻutuʻu e taku tehina ʻaeni ko Paulo. Merci à vous qui venez de nous suivre dans Talanoa. Je vous rappelle que nous sommes ensemble pour une heure dʻémission. Ce soir, nous avons lʻhonneur de recevoir sur notre plateau le président actuel du comité de Miss Wallis et Futuna, Alain Ruotolo, ainsi que Paolo Vaitotai, fondateur du concours initialement créé en 2000. Bonsoir, monsieur Ruotolo. Bonsoir, Kasoa. Comment allez-vous ? Très bien. Vous êtes le président actuel du comité de Miss Wallis et Futuna. Quʻest-ce qui vous a motivé dans cette aventure après une dizaine dʻannées, quand même, où lʻon a arrêté le concours de Miss ? Alors, pour être très honnête, cʻest un souhait qui était un petit peu là depuis longtemps, parce quʻà lʻépoque déjà, quand Paolo avait lancé les élections dans les années 2000, jʻétais là, présent, au début. Après, jʻai quitté le territoire, mais donc jʻai participé un petit peu aux premières élections, et cʻest vrai que cʻest quelque chose qui nous plaisait et qui nous tenait à cœur aussi dʻavoir une représentante de notre territoire. Donc voilà, et il semblait normal, après mon retour il y a 3 ans, quand Paolo a décidé de relancer le comité et lʻélection de Miss Wallis et Futuna, de rejoindre lʻéquipe. Lʻannée dernière, le concours est relancé. Lʻélection avait eu lieu le 27 juillet, oui, remportée donc par Violaine Blondel. Que retenez-vous de cette belle expérience, Alain ? Oh, ça a été une année riche en émotions, et physiquement, parce que cʻest un travail de longue haleine, mais qui est extrêmement intéressante parce quʻon touche à des facettes tellement différentes que lʻennui ne sʻinstalle pas. Il y a toujours quelque chose de nouveau, il y a toujours des propositions qui arrivent. Donc voilà, il faut mettre en place un travail, une équipe. Cʻest un travail dʻéquipe. Cʻest un travail dʻéquipe. Ah oui, oui, tout seul, cʻest impossible à faire, même ne serait-ce que la préparation de lʻélection en elle-même, cʻest déjà un gros, gros travail. Et toute lʻannée qui suit, cʻest aussi un gros travail parce que, comme on lʻa suffisamment dit dans les interviews, ce quʻon recherche, certes, cʻest une reine de beauté, mais cʻest surtout une ambassadrice pour Wallis et Futuna. Et cʻest un point sur lequel on tient vraiment beaucoup parce que, ben voilà, parce que lʻévolution du temps fait quʻil faut quʻon ait quelquʻun qui puisse nous représenter avec nos spécificités. Je reviendrai vers vous tout à lʻheure, monsieur Vaitotai. Je rappelle ici que le concours de beauté féminine a été créé en 2000 sous votre impulsion. Pourquoi avoir créé ce concours de Miss Wallis et Futuna ? Déjà, quand on sʻapprochait à lʻan 2000, il fallait quʻon marque le passage en lʻan 2000 avec cette élection. Donc, je me suis dit, pourquoi pas. Et deuxièmement, cʻétait pour véhiculer lʻimage de la femme polynésienne, surtout wallisienne et futunienne, que, voilà, je voulais véhiculer une autre image de la femme wallisienne et futunienne à travers ce concours. Pourquoi ? Parce que jʻen avais un peu marre dʻentendre dire, ailleurs surtout, oui, que lʻimage de la Wallisienne et Futunienne, cʻest une femme assez, assez forte. Assez forte, assez bien portante. Donc, voilà, je voulais marquer le passage en lʻan 2000 et démontrer au monde entier quʻil nʻy a pas que cette image-là de la Wallisienne et de la Futunienne, quʻon a évolué et quʻil y a aussi de très, très belles femmes avec des mensurations dignes dʻêtre dans un concours international. Et pour toi, Paolo Vaitotai, que représente la femme wallisienne et futunienne ? Ben là, maintenant, la femme wallisienne et futunienne, je parle de la femme wallisienne et futunienne dʻaujourd'hui, que cʻest une femme déjà évoluée physiquement et intellectuellement. Voilà ce que je retiens de la femme wallisienne et futunienne dʻaujourd'hui. Merci, Paolo. Monsieur Ruotolo, le 26 septembre prochain, sept jeunes filles, cinq de Wallis et deux de Futuna, seront candidates à la couronne de Miss Wallis et Futuna 2020. Une élection placée sous le signe du cocotier. Pourquoi avoir choisi ce thème ? Alors, juste faire une petite rectification sur la position des filles, en fait, on a trois candidates de Futuna, dont une qui vit à Wallis depuis quelques années, mais qui est originaire de Futuna. On a deux candidates de Wallis et une troisième candidate qui vient de Nouvelle-Calédonie, qui est originaire de Wallis, mais qui vit en Nouvelle-Calédonie. Et je trouve que cʻest important de le souligner parce quʻon essaie dʻouvrir le concours justement à lʻextérieur. Et voilà, on remercie cette jeune fille dʻavoir eu le courage de nous rejoindre cette année. Pour répondre à ta question, alors le cocotier, lʻidée est arrivée aussi grâce à tout le travail qui a été mis en place par le service de lʻenvironnement et de la pêche et de la forêt et de lʻorganisation Protège, qui est soutenue par la CPS. Ils ont tout un programme justement sur le cocotier qui a été mis en place à partir de lʻannée dernière, il me semble. Donc du coup, il nous semblait opportun de profiter de cette occasion pour remettre un petit peu à lʻhonneur cet arbre emblématique un petit peu du Pacifique, hein, cʻest pas que spécifique à Wallis, mais de lʻOcéanie, et de montrer aussi à la jeunesse lʻimportance de cet arbre dans la vie quotidienne des Wallisiens et Futuniens, déjà à lʻépoque. Cʻest lʻarbre de vie. Cʻest lʻarbre de vie. Nos anciens ont utilisé le coco sous toutes ses formes, dans toutes ses parties. Et aujourdhui, on se rend compte, dʻailleurs, on sʻen est rendu compte avec les jeunes filles dʻaujourdhui, que la majorité ne connaissent pas toutes les possibilités quʻoffre le cocotier. Donc voilà, donc cʻétait lʻoccasion de remettre un petit peu à lʻhonneur cet arbre qui est présent sur toute lʻîle, hein. Vous avez mentionné tout à lʻheure, Miss Wallis et Futuna, monsieur Ruotolo, est aussi accessible aux jeunes femmes de la diaspora. Sous quelles conditions ? Alors, il n'y en a pas de spécifique. Simplement, il faut être originaire de Wallis et Futuna de par son père ou de par sa mère. Mais la jeune fille nʻa pas lʻobligation dʻhabiter sur le territoire, sur le sol wallisien ou futunien. Voilà, il est ouvert à, bon, on sait que la majorité sont plus ou moins nés ici ou en Nouvelle-Calédonie, donc cʻest là surtout le point important pour nous. Il ne nous reste plus beaucoup de temps devant nous, Paulo et Alain. Vous êtes à lʻorigine, Paulo, du comité de Miss Wallis et Futuna. Que pensez-vous de la nouvelle organisation présidée par monsieur Ruotolo ? Déjà, quand on a relancé lʻannée dernière, je suis très content et cʻétait surtout encourageant dʻavoir une équipe comme on lʻa aujourdhui. Surtout que jʻai attendu tellement longtemps dʻavoir une personne qui serait capable et digne de reprendre le flambeau, car mes occupations professionnelles et familiales me prennent trop de temps. Donc je suis très content, jʻai attendu tellement ce moment de, voilà. Et Alain est arrivé et ça sʻest passé automatiquement, comme on est sur la même longueur dʻonde. Donc je peux me reposer sur une oreille tranquillement, car Alain, il reprend avec dignité et puis avec tout ce quʻil faut pour tenir le coup, quoi, pour lʻorganisation. Donc je suis très fier de cette nouvelle organisation et je lʻencourage surtout avec la nouvelle équipe. Ça fait plaisir, monsieur Ruotolo. Oui, bah oui, oui, bien sûr. Et quels sont les critères requis pour participer à lʻélection, Alain ? Alors, il faut être âgé de 17 ans minimum et avoir 18 ans à la date de lʻélection. On nʻa pas de critère de taille, parce que cʻest pas un critère qui est retenu pour lʻinstant pour Miss Wallis et Futuna. Il faut être originaire donc de Wallis et Futuna de par son père ou de par sa mère. Bon, après, il y a plein de petites choses comme ne pas avoir subi de chirurgie esthétique, ne pas être maman, enfin, ne pas avoir eu dʻenfant. Et attention aussi un petit peu à lʻimage véhiculée, surtout aujourdhui avec les réseaux sociaux, cʻest très compliqué. Et pour toi, Alain, que représente Miss Wallis et Futuna ? Alors, Miss Wallis et Futuna, cʻest cʻest une ambassadrice. Voilà, je tiens vraiment à rappeler encore ce terme parce que aujourd'hui, avec tout ce qui se passe, avec Internet, avec toute la communication qui se met en place, on a besoin aujourd'hui de faire connaître Wallis et Futuna en dehors de notre région déjà. Donc, cʻétait vraiment important pour nous, voilà, dʻavoir une ambassadrice qui relaie les traditions, la culture wallisienne et futunienne, et également de montrer, ben, quʻon est peut-être une petite île de moins de 10 000 habitants, mais, ben, on est là. Et rappeler aussi à nos voisins où est-ce quʻon est situé et quʻon fait partie de la France et que cʻest important, bah, de penser à nous aussi. Et comment ça se passe pour lʻorganisation, Alain ? Lʻorganisation de la soirée. Pour le 26 septembre. Alors, beaucoup, beaucoup de choses. Beaucoup, beaucoup de choses sont à mettre en place. Cʻest un spectacle quʻon a débuté lʻannée dernière avec Paulo. Un spectacle qui nʻa jamais vraiment été réalisé à Wallis. Donc cʻest vrai quʻon a mis un petit peu la barre haute lʻannée dernière. Oui. Donc cette année, on va essayer dʻêtre au moins au niveau de lʻannée dernière. Mais si on peut être un petit peu au-dessus, ce serait bien. On fera, voilà, on fera ce quʻil faut. Mais on garde un petit peu de surprise pour le soir de lʻélection pour nos spectateurs. Je vous remercie beaucoup, monsieur Ruotolo. Monsieur Paulo Vaitotai, comment ça sʻest passé avant, enfin, pour le premier concours de Miss Wallis et Futuna, pour les inscriptions et tout ? Ben, jʻallais dans les maisons et dʻabord consulter les parents de chaque fille quʻon a repérée. Et ben, cʻétait comme ça quʻon a commencé et puis ça sʻest très, très bien passé. Et combien de candidates, à peu près ? La première fois, ils étaient au moins une dizaine ? Ils étaient 16. 16 candidates. Wow. Comme cʻétait tout nouveau, oui, donc, ben, tout le monde, enfin, beaucoup accouraient, quoi, pour participer à lʻélection. Je parle au niveau des filles, des jeunes filles. Et lʻannée dʻaprès, ça sʻest, voilà, cʻest retombé un petit peu, mais après ça sʻest reparti. Voilà, cʻest comme ça. Ça dépend des années. Je vous remercie beaucoup, monsieur Paulo Vaitotai. Les inscriptions, monsieur Alain Ruotolo, ont lieu actuellement sur les réseaux sociaux, par visioconférence. Comment ça sʻest passé pour cette année ? Alors, cʻest un petit peu toujours pareil parce quʻon a vraiment cette spécificité ici, par rapport à nos traditions. Voilà, on repère les jeunes filles toujours et on va voir les parents, la famille pour leur demander la permission. Cʻest toujours un petit peu le même cursus, mais on a quand même quelques candidates qui sont venues dʻelles-mêmes. Donc, ça nous rassure parce quʻon se dit quʻil y a effectivement de ce côté-là une petite évolution. Et surtout, ça montre aussi lʻimplication de la personne. Ça, cʻest important parce que le travail qui lʻattend pendant lʻannée qui suit sera de plus en plus difficile et de plus en plus chargé. Donc, cʻest important aussi quʻon ait quelquʻun qui soit en mesure de soutenir et de supporter tout ce poids, parce que le poids médiatique et autres est très important. Donc, voilà, il faut avoir quelquʻun avec les épaules suffisamment solides. Mais on est toujours là, le comité, pour aider notre ambassadrice. Et en ce moment, monsieur Ruotolo, ces prétendantes au titre suivent bien entendu des ateliers de tressage concernant le thème du cocotier. Ouais. Comment ça se passe pour ces activités-là ? Alors, il y a eu beaucoup dʻactivités cette année par rapport à lʻannée dernière. Évidemment, il y a eu des activités sur le coco, notamment le tressage avec les femmes de Vaitupu. Ça se passe bien, ça se passe bien et du coup, on lʻa vu ce week-end, à la Journée mondiale du cocotier, où nos jeunes filles étaient présentes, évidemment, parce quʻon a fait un petit stand, et elles ont elles-mêmes tressé, donc des chapeaux, des éventails. Donc, cʻest une joie pour nous parce quʻon se dit que, ben, on a réussi à leur apprendre. Alors, aucune dʻentre elles ne savait, plus ou moins, enfin, si, il y en avait peut-être une ou deux qui savaient un petit peu tresser, mais elles ont découvert quelque chose quʻelle ne savait pas faire. Et pareil, donc cʻest toujours dans lʻidée de perpétuer les traditions et la culture de nos îles. Donc voilà, mais on a eu beaucoup, beaucoup dʻateliers cette année sur beaucoup de domaines et cʻétait intéressant parce que ça permet aussi de voir sur quel point il faut travailler telle ou telle jeune fille. Lʻatelier nʻest pas fait uniquement sur le côté manuel, mais on a tout lʻarrière que nous, on juge et qui nous aide aussi à former la jeune fille pour le jour J, on va dire. On a encore tant de choses à se dire, monsieur Vaitotai, monsieur Ruotolo. En attendant le 26 septembre prochain pour découvrir la nouvelle ambassadrice du fenua, je vous remercie, Alain et Paulo, dʻêtre venus sur notre plateau pour parler de cette belle aventure humaine quʻest lʻélection de Miss Wallis et Futuna 2020. Pour bien finir, quʻest-ce que vous espérez, Alain Ruotolo ? Bah, il y a beaucoup de choses à espérer, mais moi, je vais plutôt passer un petit message parce que je trouve que cʻest important. Je voudrais remercier surtout toute lʻéquipe du comité, les bénévoles qui sont derrière nous parce que le travail quʻon fait aujourd'hui, il est énorme et sans leur aide, je pense quʻon nʻy arriverait pas parce que voilà, cʻest un travail colossal. Donc, voilà, donc je vais remercier vraiment le bureau, le comité et tous les bénévoles pour leur soutien. Merci beaucoup, monsieur Ruotolo. Paulo, je pense que ça suffit avec, Je rejoins Alain pour tout ça. Dʻaccord. Merci, Paulo et Alain, et bon vent à vous deux. Merci, Kasoa. ʻE tou meʻe tapaki leva ʻi te lakaga ʻaeni kāiga, neʻe ko te fakamanatu ʻaia ʻe ʻUvea nei ia te taʻu 150 ʻo te lotu ʻi Haʻamoa ʻi te 1995. te manatu ia ʻo te afiafi ʻe tuha ia pea mo te fetogi ʻo te ʻu hola folau ʻo te kāpani vakalele ʻi te 95. Kua fakatotonu e te kāpani vakalele Air Caledonia International ke fetogi la tana polokalama tāfito te laini ʻae ʻalu ʻi Niu Kaletonia ki ʻihi atu fenua. ʻE tupu te fai ʻo te fakakaukau ʻaeni ke fetogi te ʻu hola mo ʻaho fefolauʻaki, he mole kei tonu ke fai e te vakalele DC-10 te laini ʻae mavae ʻi Niu Kaletonia ki Niu Sila mo Tahisi. Kua fai leva e te Boeing 737, ko he tahi age ia vakalele, te laini ʻae fakalaka ʻi Numea mo Papeʻete. Pea ʻi te fulihi foʻou ʻaeni, ka kamata ʻi te Monite, ʻe mole toe tuʻu anai te vakalele ʻi Fisi ʻo hage ko te māhani, mokā feʻaluʻaki ʻi heni mo Numea, he neʻe mole pe foki hahaʻi ia nātou ʻe hifo ai, pea ʻe toe fakatupu ai pe foki he puli falā ʻa te kāpani. Koia ʻi te fulihi foʻou leva ʻaeni, ʻe folau anai te vakalele ʻi te Monite afiafi ki Tahisi, pea toe hoko atu ai pe ki ʻAmelika mo Palesi. Ki te vaka ia ʻa te felietolu ʻuhu, ʻe mavae anai ʻi heni ʻo ʻalu ki Numea, pea ʻalu atu ai ki Sydney mo Brisbane ʻi ʻOsitalalia. ʻI te felienima leva ʻe fai folau ai ki Numea pea hoko atu ai ki Niu Sila. ʻE toe hifo anai foki mo te ʻu totogi ʻo te ʻu tohi folau, kae ki te potu ʻaia ʻe hoki fakamahino tonu pe anai e te kau gāue ʻo te kāpani, pea hoki kotou tui ai ki te maʻuhiga ʻo tanatou fai te fakakaukau ʻaia. Pea ʻe fakaʻosi atu leva ia te fakatahi ʻaki ia te ʻu mālie ʻaeni mai tuʻa puleʻaga. When I look Fakamālō atu kāiga ki tatatou fia muliʻi mai ia te temi felāveʻi, fai he mālōlō. Hoki tou toe fakatahi fēnei ki ʻapogipogi, ʻofa atu. Merci pour votre fidélité à Talanoa. Excellente soirée à tous et à demain.